ovo? Tu nije mjesto za zelenu boju. Mija, ovo je tvoja igračka. A meni trebaju samo žute igračke. Prvo ću srediti pod. Sipat ću što više pijeska ovdje. A na zidu će biti lijepa rasveta. U obliku zvezdica. Pogledajte. O, da. Ne možete ni da zamislite šta sam pronašla. To ide na zidove. O, kakve divne školjke i ribice. Od ovog platna se može napraviti viseća mreža. Nedostavlji stočić za razne igračke. Ovdje ću staviti drvo. Gomilu igračaka i školjki. Lijepo. Drveća nikad nije dosta. Zato ću dodati još jednu malu palmu. Ekstra. Još mi treba zvučnik i ventilator. Pogledajte, ovo su malci. Kako su slatki. Oni su mi najbolji